Tubwirizwa kuguma turi maso, kuko ya ngendo yo kwikwegerako, yo kwirondera, ijana no gukumira canke kurenganya uwundi, icibonekeza aha na hariya. Ya ngendo ya kamwana wa mama, ka mpinga yanje, canke akoko kanje, umuryango wanje, intara yanje, ishirahamwe ryanje, idini ryanje, eka n'ibindi, nahiraja hari abakiyiserura. Ugasanga rero na bwa bumwe bw'Abarundi turabuvuga, tukaburirimba, mugabo utari mu ngiro n'ingendo yacu. Yabwirizwa kuba inyifato iranga Umurundi wese, kandi ikaba ishingiro ry'amahoro n'iterambere muri iki gihugu cacu. Ubudasa hagati yacu bufatiye kuri vyinshi, aho kudutandukanya vyoduhuje bikatwegeranya, kuko nitunga. Ubumwe bukenewe nyene ahari ubudasa, ahari ubutandukane, aho abantu badasangiye ivyiyumviro, kumbure badasangiye n'imigambi, ariko bagakenera kwicarana, kuja hamwe kugira ngo batore inzira imwe. Nogira nti ni igikorwa ubwa mbere ca mwebwe ndongozi zacu musaze muri imbere yacu, kugira ngo mugende muduhuza, mutwegeranya mu budasa bwacu, kuko Imana yaradusangije kino gihugu.